Kairongba, Wanglien Thoibibu, Wasabagi Makutta, Queen Atamba Yaroi, Atuba Matamda, Wanglien Thoibibu Kalhodrabadi, Wanglien Thoibigi Tawai Soidana Manglagani. Keimi, Aishu Kanpam Kangdre, Ashomdana Chinglien Shanasu, Wanglien Thoibibu, Wasabagi Makuttagi Munnaba, Hotnarakini, Aduga, Aikoinasu Wanglien Thoibibu, Wasabagi Makuttagi, Munnaba Hotnari, Wanglien Thoibibu Pangnaba, Aikoina Lanting Nagadoriba Se, Wasaba Madi, Chinglien Shanagi Mayoktani, Matik Magun Lai Kraba, Yeknaba Sing Asiga, Aikoiga Mayoknaba Haibase, Araiba Natte. Kari wano Kairongba, Jinglien Sanadi, Wasabagi Kutta Tawai Takre, Haibadai. Haujik Saroi Ngaroi Singi, Luching Balaitre, Jinglien Sanagi Shaklon Oiriba, Hingsaba du Nattaba, Atopa Shaklon Amada, Saroi Ngaroi Singna, Jinglien Sanabu, Hingat Hallani. Adu oiradi, Saroi Ngaroi Singi Makok, Henjam Babu, Kari Maramgi Saroi Ngaroi Singna, Tawai Hapnaba Hotna Kidabano. Henjam Bahat Pamikup Aduda, Jinglien Sanana, Makoigi Luching Purel Oi Krabani, Maram Mashina, Saroi Ngaroi Sing Aduna, Jinglien Sanada, Mai Onsin Kibani. Adudi Hayu Kairongba, Wasababu Hana Maitiba Pibana Pagadra, Natraga, Jinglien Sanabu Hana Hatkadra, Makoi Ani Makloishan Daba Yara Roy, Makoi Ani Hek Lairiba Makai, Mara Laijadrabi Wanglien Thoibigi Punsi, Nena Tana Hingba Ngamla Roy. Kairongba, nang aibo waraw gano, nang na aigi mateng pangbibagi damak, taubimal khangba utjari. Haujikti, nangga aiga lambi khaidok narasi. Keimi, Nang na Jinglien Sanabu Mai Thiba Piba Ngam Kibayai, Adubu, Wasaba Mai Thiba Piba De, Araiba Natte, Aishu Wasabagi Maramda, Munna Khangdi, Matam Amada, Aishu Mahaki Kongloi Oina Lairami, Adubu, Mahaki, Masha Matantagi Khanba, Oijaba Thiba Matau Aduda, Ai Magi Mapamdagi Laptora Kibani, Aina Khangba Haibabu, Mahaki Surung Manungda Laiba, Yerum Manungda Yauba, Lin Makok Ama Laibani. Lin Makok Aduda, Mahak na Pamba Pirabadi, Wasabagi Aron Atup, Loy na Haidorakani. Adudi, Lin Makok Aduna Pamlibadu, Karino. Madudi ay Khangdre, ay Lin Makok Adu Ngasi Pauba, Amukta Ukidri. Pare Kairongba, ay nangondagi mating amakhakti nijage. Kari mating no hayo Keimi, ay napangba ngamba oirabadi, ay soydana pangge. Marup Kairongba, ay nahalaktriba phawba, nang angang anisi khara yengsinbiramo. Huimiga aiga Wanglien Thoibigi Thawai Kanba chatlage. Kayam kuina chen kini. Aina asumna kiduna lairaga
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯊꯔꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ, ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯁꯥꯕꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ Amujao. Wanglen thoibibu mikup nahum singna senaduna layu hairaga karigino nangna tumduna lairiba. Ining thau nanai bungak pigani. Nanai amujao wanglen thoibibu mikup nahum singna senazari. Wanglen thoibi nang mafam masidagi hingna thokhiba haibase oithoktabani. Nang na lotuna kayam kuina lotkani. Wasaba, kari maramgi aina lotkadawribano. Ay sida layre, nangi apambado hayo. Wanglen thoibi nang aigi amamba taibangbu kiba phaudrabra. Nang shiba kidrabra. Wasaba, miyoibo oina poklabadi siba haibase nongmadi soidrabani. Taibang panba asida matam khara hingduna layringai sida karigidabak ay isana isabu wahanjagadawribano. Hawjikti wanglen thoibi ay nangi namangda leplare. Hawjikti nangi apambado pangthoklo. Ay kanabusu kiba layte. Yeah, Wanglen thoibi. Yeah. Ining thau yeknabana langoi chansilak lagani. Ining thau gi asaw badu matam khara phathabiraga yeknaba singbu hana maru phukna mangan bikho. Marup Keimi, kairung base ekhoiga khangnabasu kuidri adugi su mathakta mahakse wanglen thoibigi yengnaba singa hana pulamba misalmi magi makhuta angang ani sinarba haibase aidi kaya pamdi boita Itaw hoimi nangna angang sing asigi damak section na khalli badu yamna di phai adubo wanglen thoibi bu kanba chatpada angang ani se puraga chatpa haibase aikhoida ayetpa oina thokani adugisu mathakta kairungba thajaba yaba misakni mahak phattaba mi oiramlabadi wanglen thoibi bu kannaba hotnabada mahakna aikhoigi mateng panglamloi fare itaw aigi haibabu itawna fare haibado maduna dum yare adubu itaw aikhoina wanglen thoibibu wasabagi makhutigi kannaba honabada wasabagi baramda munna khangma masagi madu punamaktu kairungbadagi khangdolaga chakhibana phagani itaw itaw kairungba aikhoina halaktri phaubadi angang anise itawna khara yengsinbiramu itawbu ai isamakki mini khallaga nangonda angangsing ase sinarabani
Marup Keimi, nangi thajabadu aina manghalloi. Adubu aina haijaning bade itaw khaktana wasaba maithiba piba wagani. Itawna wasaba gi shurungda leiba yerum achauba amada yauba linna du hana thidoktuna magi mateng launaba hotnabiyu. Karigumba itawna aigi iteng mathau taraklabadi thenthaba tawdana aingonda pau phaubirau. Hoi itaw, ay lin adu hana thidoklage. Panthoiba, ising chawba, nakhoi ani kairongbaga laiminaramu. Ipan Keimi wanglin thoibibu amukta kallukhige. Hoi ipan Keimi. Adu ipan Keimi. Akhoi shu langi shem sarga adum lege. Awa famda taradi ipan huimi thara ukko. Hoi hoi. Tadaba makai tahoro, khangdaba makai khanghoro. Nakhoi na phangnaba hotnariba ningthau macha nupi wanglen thoibi haujik aigi khut chanduna aigi bondi hoina leiribani. Nakhoi na wanglen thoibi bu pamlabadi wasaba iga lantheng nau. Naril leiragana wasaba igi thawai lauduna wanglen thoibi bu puja kohei. Wasaba, nang seon thok na su pangkreda. Aigi wanglin thoibibu nang na hurando na puraga hausik na nakaupong na nasagi laifam takpa su sari. Layram mo nang kangani. Itaw Keimi, athapa singdongda leptuna lautharagliba asi wasaba soidana oigani. Mani, wasaba na kaurakliba ay khoini. Lao itaw huimi wanglen thoibibu kallurasi. Iya!